de Lautaro. ¿Cómo te Lautaro? Este es el macho. ¿Cómo hace? ¿Cómo hace? ¿Cómo hace? ¿Cómo hace? ¿Cómo hace? ¿Cómo hace Lautaro? ¿Cómo hace Lautaro que tiene talco por todo? Mira, así, parece. Vamos a ponerle más talco. Parece un payasito, mira así. Con talquito en la cara, en la pirita. A ver. ¡Ay, qué lindo! Parece un payasito chiquito, chiquitito. O sea, grande me vas a putear. Estás loco, vos estás loco. Lauti. Ay, mira el espejo. Mira el espejo, lo que está en el espejo. Hola, bebé. Hola, Kiki. Vamos a poner talquito en la espalda. Vamos a poner talquito en la espalda.